Oh, there you are. I've been looking for you. I'm going out. Do you want to come with? No, Hey, why? What's wrong? I'm having a New Year's Eve party tonight, and it's on the rooftop of a five-star hotel. Well, that's amazing. And why are you sad? I don't know how to put my makeup on. Is that your problem? Don't worry. I can help you out. Really? Yes, I'll help you with your makeup. I'll do your makeup for tonight. Really? Yes, You help me? I will definitely help you. So, what are you waiting for? Let's go get a makeup. Are you ready? Yeah. Okay. So what are we gonna do first? So for the first step, we're going to do 3 mini steps. First, clean your face. Always remember to clean your face before putting on makeup for your pores not to be clogged. Second, put moisturizer on. And then third, put on primer to prepare your face before applying the makeup. 3 สเต็ปที่เราต้องทำนะคะ 1. ต้องห้ามลืมที่จะทำความสะอาดหน้า clean your face แปลว่าทำความสะอาดหน้า 2. เราต้องใส่ moisturizer เพื่อทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะสเต็ปที่ 3 นะคะ เราต้องใช้ primer เพื่อทำให้เครื่องสำอางอยู่บนหน้าเราได้นานขึ้นค่ะ Now that we're done with the first step, we're going to move on to the second step. For the second step, we're going to use 2 products. The first one is the foundation. The foundation covers your face to make it look really flawless. ก็ foundation นะคะ foundation มันจะทำให้หน้าเราดู flawless flawless แปลว่าทำให้เนียนขึ้นแบบไม่มีตำหนิ And for the second product, we are going to use concealer. This will cover your blemishes and will make it really look finer. concealer จะทำให้หน้าเราดูไม่มีที่ตำหนิเหมือนกันค่ะ มันจะทำให้ลดรอยริ้วรอยได้มากขึ้นค่ะ Now let's have the third steps. Now that your skin is looking flawless and finer now, we are going to emphasize your features using highlighter and contour. เราจะใช้ highlighter กับ contour นะคะ เพื่อที่จะทำให้ emphasize แปลว่าการเน้นให้บางส่วนของหน้ามันโดดเด่นขึ้นมานะคะโดยการใช้ highlighter แล้วก็ contour So now that we have finished highlighting and contouring your face, for the fourth step, we are going to draw some eyebrow pencil on your eyebrows. The trend right now is to have thicker eyebrows. Your eyebrows are really fine, but what we are going to do is we're going to fill in some spaces using this eyebrow pencil. สเต็ปที่ 4 นะคะ เราจะทำการเขียนคิ้วกันค่ะ เพื่อทำให้คิ้วมันดูเข้มขึ้น แล้วก็ทำให้มัน enhance eyebrows แปลว่าทำให้คิ้วของเราเข้มขึ้นได้กันค่ะ Alright, so for the 5th step, almost done, we are going to add some eye colors on your eyelid, okay, by using this gold glittery eyeshadow because this is perfect for the holiday since you are going to attend a New Year's Eve party. And then I'm going to use another color which is a bit peach but still sparkly and glittery because of the holiday. And then we'll add up some eyeliner to make your eyes look more beautiful. ก็คือสเต็ปที่ 5 นะคะ เราจะมีใช้ eyeliner แล้วก็ eyeshadow ด้วยนะคะ And for the final step and to finish your look, I'm going to add some colors on your lips and I'm going to use Maybelline Clay Crush. Why? Because this has lighter color and it will definitely suit your eyeshadow. ก็สเต็ปสุดท้ายนะคะที่เราจะทำกันก็คือทาลิปสติกนะคะลิปสติกเพื่อที่จะทำให้หน้าดูสว่างขึ้นเขาบอกว่า lighten up ใช่ไหมคะก็คือการทำให้หน้าดูสว่างขึ้นดูอ่อนดูเบาแล้วก็ทำให้เพราะว่ามันจะทำให้ suit ก็คือการเข้ากันของทุกอย่างก็คือมันจะทำให้ suit หน้า suit makeup eyeshadow ที่ใช้ไปนะคะ
want to see your look? Yeah. Are you excited? Yeah. Okay. Here's how you look. Wow, you're so pretty. Yes, you are definitely pretty, and you will be really stunning at tonight's party. Thank you so much for helping me do my You are makeup so today. welcome. Thank you so much for watching our makeup video at Coaching English channel today. If you like it, please click thumbs up and subscribe below. See you again next time. Thank you.